Le verre se brisa contre le mur de la vieille auberge de Barcelone, éclats de cristal scintillant comme des larmes sous la lumière tamisée des chandelles. « Tu crois que je vais te laisser me détruire comme ça » hurla Émilie, sa voix rauque de vin et de rage, les poings serrés sur la table en bois patiné par des siècles de secrets. Dans l'ombre, Mathilde, immobile, la fixait avec ses yeux d'acier qui avaient déjà condamné des innocents au silence éternel. Émilie n'avait pas prévu que cette nuit, fugace et enivrante, la transformerait à jamais. Elle était venue à Barcelone pour fuir Paris, ses amours ratés et le poids d'une famille qui l'étouffait comme un corset trop serré. À 32 ans, Mathilde représentait tout ce qu'elle haïssait et désirait, la froideur professionnelle d'une avocate qui avait gravi les échelons du barreau madrilène à la force de son intellect acéré, sans jamais laisser transparaître une once de vulnérabilité. Elle s'était rencontrée 3 mois plus tôt, dans un bureau étouffant du quartier gothique, où Émilie, artiste peintre en exil fiscal, avait cherché refuge contre une accusation de fraude artistique, un mensonge monté de toutes pièces par un galeriste véreux. Mathilde avait été implacable dès le premier regard. « Madame Duval, les faits sont contre vous. Si vous voulez que je vous sauve, cessez de pleurnicher et donnez-moi des munitions. » Sa voix, un timbre grave teinté d'un accent castillan subtil, avait claqué comme un fouet. Émilie, avec ses 28 ans impétueux, ses boucles rousses cascadant sur des épaules frêles marquées par des nuits d'insomnie, avait senti un frisson la traverser, pas de peur, mais d'une attraction interdite, comme si cette femme en tailleur impeccable incarnait le mystère des ruelles sombres de la Rambla. Les semaines suivantes furent un ballet de rendez-vous tendus, dossiers empilés sur des tables en marbre, cafés amers avalés en silence, et ces regards volés qui s'attardaient une seconde de trop. Mathilde, veuve depuis 5 ans d'un mariage arrangé qui n'avait été qu'une façade, cachait ses cicatrices sous une armure de rationalité. Son cabinet, niché dans un immeuble du Born, respirait l'austérité, livres de droit empilés jusqu'au plafond, une unique photographie jaunie d'une enfance à Séville, et l'odeur persistante de tabac froid. Émilie, elle, apportait la chaos, esquisses griffonnées sur des serviettes en papier, rire nerveux qui brisait le silence, et une sensualité instinctive qui faisait rougir les joues pâles de l'avocate. Ce soir-là, la veille du procès, l'auberge El Xampagnay devint leur sanctuaire involontaire. Émilie avait insisté pour « fêter la victoire avant l'heure », un prétexte pour prolonger ses instants volés. Le cava coulait à flots, pétillant comme des bulles de désir refoulées. Mathilde, d'abord réticente, avait cédé à une gorgée, puis à une autre, ses lèvres se teintant d'un rose coupable. « Vous êtes imprudente, Émilie. Demain, un juge vous jugera sur vos actes, pas sur vos rêves. » Mais ces mots sonnaient faux, alourdis par l'alcool qui dissolvait ses défenses. La dispute éclata sur un rien, une remarque d'Émilie sur la solitude de Mathilde, un coup de poignard involontaire dans une plaie ouverte. « Vous vivez comme une nonne, Mathilde. Est-ce que vous avez déjà aimé, vraiment, ou est-ce que votre code pénal vous dicte même le cœur ?» Les mots jaillirent, acides, et le verre vola. Mathilde se leva d'un bond, son chignon défait libérant une cascade d'ébène. « Assez. Vous ne savez rien de moi. Rien de mes pertes, de mes choix. » Sa voix trembla, pour la première fois, révélant une fêlure. Émilie, le cœur battant, s'approcha, effleurant le bras de l'avocate. La peau était chaude, contrastant avec la froideur habituelle. « Alors, montrez-moi. Ce soir, oubliez le tribunal. Soyez juste. Vous. » Le silence s'étira, chargé d'électricité, jusqu'à ce que Mathilde, dans un geste impulsif, plaque ses lèvres sur celles d'Émilie. Le baiser fut un raz-de-marée, urgent, désespéré, goût de vin et de sel. Les mains d'Émilie glissèrent sous la chemise de soie, traçant les courbes d'un corps qu'elle avait imaginé dans ses rêves fiévreux. Mathilde gémit, un son primal qui brisa les chaînes de sa réserve. Elles trébuchèrent hors de l'auberge, la nuit barcelonaise les enveloppant comme un amant complice. Les rues pavées du quartier gothique, éclairées par des lanternes vacillantes, menaient à l'appartement de Mathilde, un loft minimaliste surplombant la cathédrale. Là, sous les draps froissés d'un lit aux lignes épurées, elles s'abandonnèrent. Émilie, avec sa fougue juvénile, explora chaque recoin, la nuque sensible, les hanches marquées par des années de discipline, les seins pleins qui se soulevaient au rythme d'un souffle saccadé. Mathilde, d'abord passive, se réveilla comme une tempête, ses ongles s'enfoncèrent dans le dos d'Émilie,
ses lèvres murmurèrent des aveux en castillan ancien, mots d'amour oubliés depuis l'enfance. À l'aube, enlacée dans la lumière rosée filtrant par les volets, Émilie murmura « Et maintenant ?» Mathilde, redevenue l'avocate, se raidit. C'était une erreur. Une nuit d'excès. Le procès commence dans 3 heures. Concentrez-vous. Le rejet fut un coup de poignard, plus douloureux que la dispute de la veille. Émilie quitta l'appartement en larmes, le goût de Mathilde encore sur sa peau, se promettant de ne plus jamais se laisser emporter. Le tribunal de Barcelone, avec ses colonnes de marbre et son odeur de cire, devint le théâtre de leur drame. Mathilde plaida avec une maestria glaciale, démontant les accusations du galeriste comme un château de cartes. Émilie, assise au banc des accusés, luttait pour ne pas croiser ce regard qui l'avait consumé. La victoire fut éclatante, acquittement total, applaudissements discrets du public. Mais au lieu de joie, Émilie sentit un vide béant. Mathilde s'approcha, formelle, « Félicitations, Madame Duval. Vous êtes libre. » Pas un mot de la nuit, pas un effleurement. Les jours suivants furent un supplice. Émilie erra dans les jardins de Montjuic, peignant des toiles sombres imprégnées de leur étreinte fugitive. Mathilde, repliée dans son cabinet, noya son trouble dans des dossiers interminables. Pourtant, une lettre arriva, une invitation anodine à un vernissage dans le Raval, signée de la main ferme de l'avocate. Émilie y vit un signe, ou peut-être un piège. La galerie bruissait de murmures, œuvres abstraites dansant sous des spots crus. Mathilde apparut, éblouissante en robe noire ajustée, un verre de Rioja à la main. « J'ai vu vos nouvelles toiles. Elles parlent de nous. » Les mots, susurrés à l'oreille, firent frissonner Émilie. Elles s'éclipsèrent dans une arrière-salle, où les toiles non finies servaient de paravent. Là, le baiser reprit, plus lent, plus profond, comme une promesse. « Je ne peux pas m'arrêter, Émilie. Pas maintenant que je t'ai touchée. » Mais le destin, cruel comme un vent de Mistral, intervint. Le galeriste, amer de sa défaite, lança une rumeur. Mathilde aurait manipulé des preuves pour un client passé, un scandale qui menaçait sa carrière. Émilie, loyale, défendit son amante dans les cercles artistiques, mais la trahison vint d'ailleurs. Une ex-amante de Mathilde, une journaliste madrilène nommée Sofia, contacta Émilie avec des photos compromettantes. Mathilde, enlacée avec elle lors d'un voyage à Grenade, datant d'1 an. « Elle collectionne les cœurs brisés, ma chère. Tu n'es qu'une de plus. » Le choc fut viscéral. Émilie confronta Mathilde lors d'un dîner au bain de Sante-Pau, sous les arches gothiques illuminées. « Tu m'as menti. Sofia, cette nuit à l'auberge. Tout était calculé ?» Mathilde pâlit, ses yeux bleus voilés de douleur. « Non, Émilie. Sofia est le passé, un fantôme que j'ai enterré. Mais toi, tu es ma faiblesse. J'ai peur de t'aimer, peur de tout perdre. » La dispute s'enflamma, verre renversé, mots comme des lames. Émilie s'enfuit dans la nuit, courant vers la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient le sable comme des regrets. Mathilde la suivit, essoufflée, vulnérable pour la première fois. « Attends. Je te jure, c'était une erreur d'omission, pas de trahison. Sofia m'a quittée parce que je ne pouvais pas l'aimer comme toi. » Sous la lune, sur le sable froid, elles s'effondrèrent. Émilie pleura, libérant des mois de tension, tandis que Mathilde, brisée, avoua tout, son mariage forcé, la mort de son épouse dans un accident, la solitude qui l'avait rendue hermétique. « Tu m'as réveillée, Émilie. Mais j'ai peur que le monde nous sépare. » Leur réconciliation fut un feu lent, baiser salé par les larmes, corps entrelacés dans le bruit des vagues. Pourtant, le scandale s'amplifia. Le barreau enquêtait, Sofia attisait les flammes par des articles venimeux. Mathilde, acculée, proposa la rupture, par « Émilie. Sauve-toi pendant que tu le peux. » Émilie refusa, son amour plus fort que la raison. Elle mobilisa ses contacts artistiques, transformant le scandale en cause, une exposition sur l'amour interdit, avec des toiles inspirées de leur histoire. La presse, d'abord hostile, bascula, articles sur la résilience des femmes, pétition pour la justice. Mathilde, émue aux larmes lors du vernissage final au Macba, serra la main d'Émilie devant les flashs. « Tu m'as sauvée.
Leur amour, forgé dans le feu de la trahison et du doute, fleurit comme un olivier andalou, résistant, profond. Elles quittèrent Barcelone pour une maison perchée dans les collines de Sitges, où l'étoile d'Émilie dansait avec les dossiers de Mathilde. Une nuit d'excès avait ouvert la porte à une vie entière de tendresse, prouvant que même les cœurs froids pouvaient fondre sous le soleil d'Espagne. Les mois qui suivirent le scandale furent un tourbillon de reconstruction. Émilie et Mathilde, désormais inséparables, naviguaient les eaux troubles de leur union naissante avec une prudence mêlée d'euphorie. La maison de Sitges, avec ses murs blanchis à la chaux et ses volets bleus donnant sur la Méditerranée, devint leur havre. Émilie y peignait des toiles vibrantes, ocre des collines, azurs infinis, et au centre, toujours, la silhouette élancée de Mathilde, capturée dans un instant de rire rare, comme un trésor volé au temps. Mathilde, suspendue de ses fonctions le temps de l'enquête, redécouvrait la vie au-delà des tribunaux. Elle lisait des romans de Colette, qu'Émilie lui glissait dans les poches, et apprenait à cuisiner des paellas fumantes, ses mains habituées au stylo fin se brûlant au poivron. « Tu me rends ridicule, ma chérie » murmurait-elle en riant, tandis qu'Émilie, couverte de farine, l'embrassait sur la joue. Ces moments, simples et intimes, tissaient un lien plus fort que n'importe quel contrat notarié. Pourtant, les ombres du passé planaient. Sofia, l'ex-amoureuse blessée, n'avait pas désarmé. Depuis Madrid, elle ourdissait des intrigues subtiles, fuites anonymes au barreau, insinuations dans les cercles juridiques sur l'intégrité de Mathilde. Une lettre arriva un matin pluvieux, cachetée d'un sceau officiel, convocation pour audition. Mathilde la lut en silence, son visage se fermant comme un coquillage. C'est rien. Une formalité. Mais Émilie vit les tremblements de ses mains, le doute qui rongeait son assurance. Laisse-moi t'aider. Comme tu m'as aidé. Émilie insista, et ensemble, elles fouillèrent les archives, preuves falsifiées par Sofia, motivées par une jalousie viscérale. Mathilde, autrefois si détachée, pleura pour la première fois devant Émilie. J'ai toujours cru que l'amour était une faiblesse. Avec toi, c'est ma force. Mais si je perds tout. Émilie la serra contre elle, inhalant l'odeur de jasmin de sa peau. Nous perdrons ensemble, ou gagnerons ensemble. L'audition à Madrid fut un calvaire. Le palais de justice, avec ses plafonds voûtés et ses portraits austères de rois oubliés, suintait l'oppression. Mathilde, en tailleur gris perle, plaida sa cause avec une éloquence qui fit taire les murmures. Émilie, dans la galerie publique, serrait un mouchoir brodé, le cœur battant au rythme des arguments. Sofia apparut comme témoin, son regard venimeux croisant celui d'Émilie, une guerre silencieuse de femmes écorchées. La victoire fut arrachée de justesse, acquittement, mais avec une tache indélébile sur le dossier de Mathilde. De retour à Sitges, elles célébrèrent avec un pique-nique sur la plage, vin rosé et olives marinées. À nous, les survivantes, toastait Émilie, ses lèvres effleurant celles de Mathilde. La nuit tomba, étoilée, et elles firent l'amour sous les pins parasols, corps fusionnés dans un rythme ancestral, comme si la mer elle-même applaudissait leur union. Mais le vrai conflit couvait ailleurs. La famille d'Émilie, ces bourgeois parisiens aux manières guindées, apprit l'affaire par un oncle curieux. Une lettre arriva, signée de la mère, « Ton orientation est ton affaire, mais ce scandale. Reviens, et oublie cette femme qui te ruine. » Émilie, blessée, confia tout à Mathilde lors d'une promenade dans les vignobles de Penedès. Elles ne comprennent pas. Pour elles, l'amour doit être conventionnel, comme un contrat d'assurance. Mathilde, touchée au vif, se rappela ses propres tourments, un père magistrat qui l'avait mariée à un homme pour sauver les apparences, une mère muette face à ses confessions adolescentes. Laisse-les. Notre amour est plus français que le leur, libre, passionné, indomptable. Elles rirent, mais la graine du doute germa. Émilie commença à peindre des toiles plus sombres, figures entrelacées mais séparées par des ombres menaçantes. Le point de rupture survint lors d'un voyage à Paris, pour l'exposition d'Émilie au Louvre des Antiquaires. Mathilde l'accompagna, fière mais anxieuse. La soirée fut un triomphe, critiques élogieuses, champagne qui pétillait comme des promesses. Mais au milieu de la foule, la mère d'Émilie surgit, élégante en fourrure, flanquée d'un frère condescendant. « Ma fille, c'est avocate espagnole ? Elle te tire vers le bas. Pense à ton avenir. » Les mots,
prononcés avec ce snobisme parisien si caractéristique, firent bouillir Émilie. Maman, Mathilde est mon avenir. La confrontation éclata en public, larmes et cris étouffés. Mathilde, témoin muet, sentit la trahison familiale comme un écho de la sienne. Plus tard, dans leur chambre d'hôtel surplombant la Seine, Émilie s'effondra, « Elles veulent me séparer de toi. » Comme si notre amour était un caprice. Mathilde, le cœur serré, commit l'erreur fatale. Dans un moment de faiblesse, elle murmura, « Peut-être qu'elles ont raison. Je ne suis pas faite pour ça, Émilie. Ma vie est faite de calculs, pas de cœur brisé. » Les mots, prononcés dans l'ombre, furent une lame. Émilie se leva d'un bond, attrapant son manteau. Alors, va-t'en. Retourne à tes dossiers froids. Moi, je choisis la vie. Elle s'enfuit dans la nuit parisienne, marchant le long des quais, le vent chargé d'humidité fouettant ses joues. Mathilde, seule, réalisa l'ampleur de sa peur, non pas de l'amour, mais de le mériter. Elle passa la nuit à errer, revivant leur première nuit à Barcelone, ce baiser qui avait tout changé. À l'aube, elle trouva Émilie au pont des Arts, cadenas à la main, symbole ironique de leur lien fragile. « Pardonne-moi. J'ai eu peur, comme toujours. Mais sans toi, je ne suis qu'une coquille. » Émilie, épuisée, se tourna, « La peur nous unit ou nous brise. Choisis. » Mathilde choisit, tombant à genoux, baisant les mains tachées de peinture d'Émilie. Leur baiser, sous les premiers rayons, scella une promesse, affronter ensemble les tempêtes. De retour à Sitges, leur amour s'approfondit, humanisé par les cicatrices. Mathilde reprit le barreau, défendant désormais des causes LGBT, transformant sa douleur en justice. Émilie exposa une série sur l'amour résili, vendue à des collectionneurs émerveillés. Elles adoptèrent un chat errant, prénommé Liberté, et plantèrent un jardin de lavande, parfum de Provence en exil espagnol. L'été enveloppa Sitges d'une chaleur languide, transformant les rues en un labyrinthe de fêtes et de murmures amoureux. Émilie et Mathilde, désormais un couple assumé, flânaient main dans la main lors de la festa major, feux d'artifice illuminant leurs visages comme des constellations personnelles. Mathilde, qui avait toujours fui les démonstrations publiques, se surprit à sourire au regard complice des passants. « Regarde-nous, Émilie. Deux âmes perdues, devenues une. » Pourtant, sous cette idylle, des fissures subtiles apparaissaient. Émilie, boostée par le succès de ses expositions, reçut une offre tentante, un atelier à Paris, pour 6 mois, avec une rétrospective au Centre Pompidou. « C'est mon rêve », confia-t-elle à Mathilde lors d'un dîner aux chandelles sur la terrasse, vue sur la mer étincelante. Mathilde hocha la tête, mais ses yeux trahirent une ombre. « Et nous ? » La distance. Le conflit latent explosa lors d'une visite surprise de Sofia. L'ex-amante, repentante ou calculatrice, débarqua à Sitges avec une valise et des excuses larmoyantes. « J'ai tout gâché par jalousie. Laisse-moi me racheter, Mathilde. Pour l'ancienne fois. » Émilie, rentrée plus tôt d'une session de peinture, surprit la scène, Sofia, les bras autour de Mathilde, qui, figée, ne la repoussait pas immédiatement. Le temps s'arrêta, le cœur d'Émilie se serra comme dans un étau. « Qu'est-ce que c'est ?» Sa voix, un filet de glace, brisa le silence. Sofia s'éclipsa, penaude, mais le mal était fait. Mathilde balbutia, « Rien, elle cherchait juste. Du réconfort. Une vieille amie. » Émilie, blessée au plus profond, lança, « Une amie qui t'embrasse comme ça ? Tu me prends pour une idiote ? Après tout ce qu'on a traversé. » La nuit fut un ouragan. Émilie paqua une valise, direction l'hôtel du centre-ville, où les vagues berçaient ses sanglots. Mathilde, anéantie, erra dans la maison vide, touchant les toiles inachevées, humant le parfum d'Émilie sur les oreillers. Au matin, elle la trouva sur la plage, pieds dans l'eau, regard perdu vers l'horizon. « C'était une erreur, Émilie. Sofia représente ce que j'étais, froide, détachée. Toi, tu es ma chaleur. » Mais Émilie, marquée par les trahisons passées, secoua la tête. « Combien de fois, Mathilde ? La peur te pousse vers le facile, le connu. Moi, je veux du vrai, pas des demi-mesures. » Elles marchèrent des heures, le sable collant à leurs chevilles, déversant des aveux,
Mathilde confessa son attirance résiduelle pour le passé stable, Émilie admit sa terreur de l'abandon. Nous sommes humaines, imparfaites. Mais l'amour, c'est choisir chaque jour, murmura Mathilde, prenant la main d'Émilie. La réconciliation fut lente, thérapeutique. Elles consultèrent une conseillère à Barcelone, une femme sage aux cheveux gris qui les guida à travers les méandres de la confiance brisée. Des soirées dédiées, Mathilde apprenant à danser le flamenco, Émilie lisant des plaidoiries à voix haute. Leur intimité renaquit, plus profonde, avec des caresses qui guérissaient plutôt qu'enflammaient. L'offre parisienne devint le catalyseur. Émilie accepta, mais avec une clause, Mathilde viendrait pour les week-ends, transformant la distance en pont. Le départ fut doux amer, aéroport d'El Prat, baiser prolongé sous les néons, promesses chuchotées, attends-moi avec ton cœur ouvert. À Paris, Émilie plongea dans l'effervescence, atelier du Marais, nuit blanche à esquisser, rencontre avec des mécènes qui voyaient en elle la nouvelle muse lesbienne. Mais la solitude la rongeait, les appels nocturnes à Mathilde, voix rauque de désir, ne suffisaient pas. Une tentation surgit, une galeriste nommée Claire, charismatique, aux yeux verts comme les siens, qui flirtait ouvertement lors d'un dîner. Tu mérites plus qu'une liaison à distance, susurra-t-elle. Émilie résista, mais le doute s'insinua. De son côté, à Sitges, Mathilde luttait contre l'enquête résiduelle du barreau, qui menaçait de la radier. Sophia, encore, envoya des documents falsifiés, forçant Mathilde à une contre-attaque solitaire. Une nuit, ivre de solitude, elle céda à un appel de son ex-collègue, un dîner innocent qui dérapa en confession trop intime. La trahison, mineure mais réelle, éclata lors d'un week-end. Émilie, arrivant plus tôt, trouva un message sur le téléphone de Mathilde. « Merci pour cette nuit réconfortante. Tu me manques. » Le monde s'effondra. Encore, hurla-t-elle, jetant le portable contre le mur. Mathilde, livide, expliqua, juste des mots, rien de plus. La pression. Mais Émilie, brisée, prit la fuite vers les collines, où elle pleura jusqu'à l'aube. Le chaos culmina lors d'une tempête biblique sur Sitges. Mathilde, fouillant la maison, la retrouva dans leur jardin, trempée, lavande piétinée autour d'elle. Je t'ai trahi par faiblesse, pas par manque d'amour. Punis-moi, mais ne pars pas, Émilie, secouée par les sanglots, la gifla un geste impulsif, regretté aussitôt. Nous nous détruisons. Dans la pluie battante, elles s'effondrèrent, corps enlacés dans la boue, hurlant leur peur au ciel. J'ai peur de te perdre, Mathilde. Peur que notre amour soit trop fragile. Mathilde, les lèvres contre son oreille, jura, alors, rendons-le indestructible. Pas de secret, pas de demi-vie. La nuit les guérit, dans un lit où l'orage dehors faisait écho à leur passion intérieure. À l'aube, claire, elles décidèrent, Émilie raccourcirait Paris, Mathilde affronterait le barreau avec audace. Leur amour, testé par le feu, en sortit purifié, humain dans sa vulnérabilité. L'automne colora les vignes de Sitges en teinte de feu, miroir de l'amour renaissant d'Émilie et Mathilde. L'exposition parisienne fut un triomphe, toile vendue à prix d'or, critiques saluant, l'hymne viscéral à l'amour lesbien, imprégné d'une sensualité méditerranéenne. Émilie rentra, couronnée de lauriers, mais plus humble, sachant que sa muse était à des centaines de kilomètres, l'attendant avec des yeux implorants. Mathilde, de son côté, avait gagné sa bataille au barreau. Dans une plaidoirie magistrale, elle avait retourné les accusations contre Sophia, révélant ses manipulations comme un tour de magie judiciaire. Le Conseil, impressionné, la réhabilita pleinement, avec une promotion inattendue, chef d'un département dédié aux droits des minorités. Pour toi, Émilie. Pour nous, confia-t-elle lors d'un appel vidéo, son sourire rayonnant comme le soleil couchant sur la mer. Leur réunion fut une symphonie de retrouvailles. Émilie descendit de l'avion, valise bourrée de croquis et de cadeaux, un collier de perles noires pour Mathilde, symbole de leur nuit fatidique. À l'aéroport, sous les regards indifférents des voyageurs, elles s'embrassèrent sans retenue, langue dansant un tango victorieux. Plus jamais sans toi, murmura Émilie, sa main glissant dans le dos de l'avocate. De retour à la maison, elles réinventèrent leur quotidien. Mathilde transforma une pièce en atelier partagé, chevalet face à un bureau,
où plaidoirie et palette de couleurs cohabitaient. Émilie enseignait des ateliers d'art aux enfants du village, tandis que Mathilde plaidait pro bono pour des couples arc-en-ciel menacés d'expulsion. Leur amour s'ancrait dans l'action, humaniste, refusant l'isolement. Pourtant, un dernier obstacle surgit, la famille d'Émilie, inflexible, coupa les ponts. Une lettre finale arriva, glaciale, tu as choisi ton chemin. Ne reviens pas, Émilie, dévastée, se blottit contre Mathilde lors d'une soirée d'hiver, cheminée crépitant. Elles m'ont renié. Comme si notre amour était une maladie. Mathilde, caressant ses boucles rousses, répondit avec cette sagesse forgée par les épreuves, les familles biologiques se brisent, mais nous en construirons une nouvelle. Avec nos amis, nos passions, et peut-être un jour, des enfants adoptés. L'idée germa, fleurissant en projets concrets. Elles visitèrent des orphelinats à Barcelone, touchées par des âmes petites mais résilientes. Une fillette de 7 ans, nommée Luna, aux yeux sombres comme ceux de Mathilde, vola leur cœur. Le processus fut ardu, paperasse infinie, jugement scrutateur, mais leur union, solide, triompha. Luna arriva un printemps pluvieux, apportant rire et chaos dans leur havre. La vie s'équilibra, matin paresseux où Émilie peignait avec Luna sur les genoux, après-midi où Mathilde rentrait, dossier sous le bras, pour des câlins collectifs. Les nuits restaient leur sanctuaire, corps enlacés, murmures de gratitude, exploration lente d'une intimité affinée par les ans. Une nuit d'excès nous a menés ici, chuchotait Mathilde, ses lèvres sur la nuque d'Émilie. Et je ne m'arrêterai jamais de t'aimer. Le climax émotionnel survint lors d'un voyage à Paris, pour une double exposition, toile d'Émilie et discours de Mathilde à une conférence sur les droits LGBT. La mère d'Émilie, vieillie mais curieuse, assista incognito. Au cocktail final, elle s'approcha, hésitante, « Ma fille. J'ai vu tes œuvres. Elles parlent d'un amour vrai. Pardonne-moi ma bêtise. » Les larmes coulèrent, un pont reconstruit sur les ruines du passé. Mathilde, en retrait, sourit, sa tendresse avait conquis même les cœurs les plus froids. De retour en Espagne, leur existence s'écoula comme un vin millésimé, riche, complexe, éternel. Émilie peignit une fresque murale pour la maison, 2 femmes enlacées sous un ciel étoilé, Luna jouant à leurs pieds. Mathilde, lors d'un toast familial improvisé, leva son verre, à l'amour qui guérit, qui défie, qui humanise. Ainsi, de cette nuit d'excès naquit une saga d'émotions pures, où la froideur céda à la tendresse, et où 2 âmes, forgées par le drame, embrassèrent la lumière. En Espagne, terre de passion, leur histoire devint légende chuchotée, celle de l'artiste et de l'avocate, unis contre vent et marée, prouvant que l'amour, vrai et profond, est le plus beau plaidoyer de l'humanité.